ama mukhanai di karfu ama koto koto pura 50 ta ama fungka ham guys singkai tini fungo gang iko abo butui mukhi butui abono songna nai tongo snamoi song box hai rijak iko muya bai songnai tini khai ang muya bai songoi chai negana tini angka ani busai bo waisa pano mase khongkai songoi chargana tini khai bono angka norok nai tongni choya sa block no box sawi kutuk kha angka berma rina nai angka bo berma চারটা সেগুলি মুই কবাং মানে মুই কম ফানো চারটা সেগুলি না angka hai kai o mukhi butui malo he berma kobang ri angka mal nai obon bagoi ulong kai songai pai angka chai mangla on bai berma kisat kobang khai rina nango ri pai khang khai angka tai se songra na rui bai oi kai singai tabo maimi rok song bai oi angka wak rok ada roi phaika tui balting thaini khogoi tu kha e ko angka ni busaka hake thing kobo fungai sire angka tabo khan busana maichar gana maichar pe jongmo maijanai angka norok bo nai tongdi tam khaine tini ni dino angka jo to share khaine nai tongdi kya kor rahe hai aina leke wal naisa korke hello hi hem mai chana asok kha mama ada di asok kita khaine oh chatai ben kanu chatai ai yang je sinja phai yang chugana sakang ani busakai mairok sawi tabukai resono thangka reson dilaro ta mairung nana bagai angka angka mairung chok na nayo angka mairung kisa chok gana khana angka lok puja angka ba khana ni bagai mairung rok chok da kryung nai hinai chok khata ang mairung angka norok kisa nai tong tin tam mo khaijang no tini ang anta mo khainai kam joto share khainai no ngai sung tini boro thanai mairung rok chok bai khangai sar maija bai mani mairang rok khuje ko hingga ba mani rok abo khugana tabu khai mairung chok bai ma pore se khusinai ang tabo erpore ke kam rok pai sinai ta hingga ani tai ulo hingga tabo ko ang mani rok ko ba kangka ani bo sajong aro mani nodio phunungai norong no ase pro 50 ta makha gaw borong no phunungai norong no nai tongni norok kisa choya sak ang mani bai kangkai norong no phunugoi sinai norong nai tongni mani rok khubai ka tabo khai hingga tabo khani busani yesku kolok khang ka rai de kana bo khai lollipop chai tongo lollipop khunu e ani lollipop ni e tadi rabat pi khino bo lollipop phina ringa rabat pi khu der buk se pura thik ka tong do yesku bahan da kana sayang no talo ke yes no yes ya no sih no hebong tiga dong yasku bahkan dah jangan good girl no yes kurang ada sini kok good girl sih 1 2 yang ke 3 number no no arek dah ya kunci ye naidi idong lolbo bukuda ihi rabai kya poriskar yakni to tonga yakni to tong nai kana yakni asuka logong ya yasku haruk ngorok phung mani bara tong logya phung ngai kisi ko tong yakni ya rabai kya tabukai tukunai tabuka aram laman nai na bagai faijak oro nodiwa
hingga dara sung rok ani bwsai rok babas rok joto aramlai tongo hingkai chwng obo naina bagui phaijak nodi o nodi tui kotor jabra tonwi amano karfu kotor kotor mankha 40 ta mankha pong hingka 40 ta manmani engko nugya khosungkhai borok khai mankhai chawta asuk hingkai naidi busung nodi kolongma mono nodi obo khai hingkai nodi kinar kinar naithotok ung tongkha tui bo kosorka hingke ba hingka o jaga ekta jaga o kuthuk ung tongo je jaga kuthuk oro aromlai ta ama mukha naidi karfu ama ma kotor kotor pura 50 ta mankha pong hingka chungno 4 ta bak roka borok mai chuba khangkai 4 ta man bukhatta tini khai abai mai salainai khatarnak khaioi snambai pore takar thaisaka khapura abono odek mui borok songnai odek mosla roi songnai norongnai tongni yang ni karai kai baja khnai yang ni khai songnai gaw khai songnai ta ko tomato mo rosun hajing jotto mosoro jotto gura khai gaw khai songna bagui narkha abono khai songna mui borok khai thokbai seroi gaw mo khai baja khai donnai yango gai regana asteo Saiki sini sakti yang buat thongmun kabla okay ani pias rai tinjak abono hastir na okai baja khaya jat thongmai ta pasti ko kan pasti komi hobe pias kan okai baja khaya jat thongmai ta Ini ang kokom dulu tak? Yang ikut pias ingkos tak? Kita tahu kai awal mosla rok jatuh mix terus kan? Terus putih rok, jira rok, dana gura rok, haising ruson jatuh som rok, mosla rok jatuh di desa orang tahu. Terus kita rokta. Kita roi, kan? Mosla muna bari bisa mosla mukun kana yang kana di yang mumun tongko kutuk saka kutuk saka na di gane o tomato rugana tomato sami tomani tomato berma bo masarijak eko gai sini ti prosor tin ba bisbak sama nunggu tangguri jamata riangnya tuh mau ibu tuh ya tamat tuh hayang loh nih mayu enggak tahu itu kisah motor si kawan pisau kisah mau borok sama nih utang badak kayak dat sama nih yang abu badang kong lo oke abu kutu kangkai abu rilis nih abu rilis nih kulit kutu sana oke lagi mungkin nih kita borong apa oke rekha Yoi kisah kol grana, kerapca koloi sangi tomato. Butuh coba halgalap tamhikai, ab norom nai sih nih. Kisah kolo bicara ngana kerapca kolo bis hongoi, tapi kisah butuh dia nih. Ani mui, baza kaya jat hongga. Pura bahan motor tasty untuk khas tasty pura. Kamu kisah sana nyaman di kopi kah? Kalau baca bupaya ko. Sabtunya sari kutong. Oi. Kijang. Apa sana kangkar mama? Fui busa darap. Arom family tahu macam ko sanjang kah pasta baca kata bu. Tahu sih macam mana? Lasio. Ba. Cái mũi tít lại cái nào, bon nó khai được xin ta. Về thì